Suur aitäh teile kõigile, kes te täna siin õhtu vastu pidasite, tänase õhtuni. Et mul on palve, et äkki plaksutaks veel kõigile, tegelikult selle konverentsi tegemine on selline kommuunitöö. Et ega meie nagu väga palju ei mõtlegi välja, et need sessioonid on hästi palju nende inimeste poolt tehtud ja mõeldud, kes neid sessioone juhtisid ja tegelikult nad valutasid südant teatud küsimuste ja probleemide pärast ja sellepärast sai ka need sessioonid selliseks. Et suur aplaus kõigile esinejatele, sessioonijuhtidele ja ka teile, kes te siin kõik lõpuni vastu pidasite. Ja kõigepealt tahaksin veel tänada siis seda innovaatilist keskust, Mektorit, kes meid siin 3 päeva vastu pidas. Et me maja jäi ikka püsti, mõned blokid on küll alla kukkunud, aga ma loodan, et saab uuesti kinnitada sinna esmaspäeval, kui vaikus ja rahu on siin. Igatahes suur aitäh teile ja väga lahe oli siin olla. Ja lõpetuseks tahaks tänada kõiki innovatsioonikeskuse inimesi, et neid, kes seisid kaamera taga, kes tulid meile siia appi ja aitasid selle väga vahvalt, nagu öeldakse, suurele maailma näidata. Ma tean, et eile, ma ei ole nüüd viimaseid numbreid küsinud, aga näiteks eile oli meil vaatajaid siis läbi selle interneti, oli kuskil üle 100 inimese, mis on tegelikult väga hea number. Kõik need ettekanded, need salvestused lähevad üles meie kodulehele, nii et kui teil on kolleege, tuttavad, kes ei olnud siin konverentsil või läkpidid varem ära minema, siis neid õhtuseid ja kõiki sessioone saab tagantjärgi vaadata ja eelmised on annud väga selgelt seda, et vaadatavus on päris kõrge tagantjärgi konverentsi ettekannete ja slaidide. Ja kindlasti võtke ühendust esinejatega, kui on küsimusi, tahate midagi täpsemalt teada, nad on kõik väga avatud inimesed, nad hea meelega vastavad teie küsimustele, suhtlevad teiega, saadavad informatsiooni, et selles suhtes kirjutage neile julgelt, kui mingeid küsimusi tekib. Aga loodan teiega kohtuda uuesti järgmisel aastal, kui läb jälle kevadkonverents, kui jälle kõik digiinimesed tulevad oma pesadest välja, ja räägivad, mida nad on siin suvel ja kevadel ja talvel teinud. Ja ilusad koju jõudmist. Aga veel üks asi. Kui keegi sõidab Tartu poole, siis on meil seal ees pakkuda üks Tartu pilet tasuta rongile. Esimene klass. Kohvivissel ei pakuta praegu enam. Aga igatahes 17.45 väljub rong, nii et kui keegi tahab minna rongiga Tartu, siis Kristi käes saate selle pileti. Aga suur aitäh teile ja ilusat koju jõudmist ja vahvaid munadepühi, mis on järgmisel nädalal.